Basi boitang'ara oye! Basi boitang'ara oye! Ritang'ani kabisa inche ngokwana iga ngoroku Kevin Ogechi, Kevin Ogechi seito Nyamache aria. Omoisimia obo obaare ngogoakera mbuya mono ase egasi eye ogasete gokora. Lakini egento nkere ekemo gioka genchandete, natarire chisub county chionsi pi, kogogenda bogetutu emepira abachumbe nkobeka bare. Lakini togocha ase ito bobasi, ntokomanya ngai obiria airete chibesa abeke omopira. Aneche chitalenti abwate ase omoisimigwa obare. Onde bwensi ogoikera obiiri, amotebie arete chibesa chia sports. Ayio naro nkomosaba mwensi pi, tigara ase Nyasae. Mbuya mono. Mbuya mono mheshimiwa. Mbuya mono mheshimiwa na planeti kobeka etournament. Mbuya mono. Aya Yobesh, Yobesh, karibu sana. Omomura oyo nere naboretwe ne ejirani yaito Sameta mokorero. Tiga mbakwane ng'a mbuya more. Mbuya mono ase ogocha ase obonge, ase erieta Yobeshi nkorokwa. Igaa ninka, inka amo ina ntwabori nobare chikura ene egwodi eye ererete para. Obare akagenda inche nkaba namba isato bagantebia indakina nkini nomwana ake. Ninche ng'irane 2027. So omweshimiwa ngote ng'a mbuya mono sana, narore chitalenti nchira, nare goko request ng'a going forward, oteme ebijana ebi achiesa buya, onde omo babere batoke Shabana. That's my prayer. Egento kende kiomoerio, obare nomokare. Omwana oye mbono achiete esukuru, moramoiranie kabere iga, abere chinguru ache koba omochumbe totware omochumbe ense aye ngaki nkare omo MCA moino. Mbuya mono. Thank you so Thank much. you. Mbuya mono mheshimiwa, asante Mbuya mono sana. sana.